Magandang gabi sa ating purihin ang ating Diyos sa patuloy na pagbibigay niya sa atin ng mga pagpapala, mga biyaya at higit sa lahat ang ating buhay. Kaya let us prepare our mind, heart at ang buhay natin na sa ating pagbulay-bulay sa salita ng Panginoon sa gabi ito. So, let us pray. Dakilang Diyos at mahabagin sa lahat. Dumudulog po kami sa iyong harapan, Lord, na nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo. Salamat o Ama sa patuloy na paggabay at nubay mo sa amin sa buong maghapon. Salamat din, Lord, sa buhay, mga pagpapala na patuloy mong ibinibigay sa amin. Kaya sa sandaling ito, Panginoong Diyos, patuloy po namin hinihiling ang presensya ng iyong banal mong Espiritu na siyang manguna sa aming pagbulay-bulay. I-bless mo, O Diyos, ang iyong mga salita at lahat ng mga anak mo, O God, na makarinig ng iyong mga salita. Naway magiging kalakasan ng aming pananampalataya ang iyong mga salita sa gabi ito. Amen. Ti pasiti nasanton nga surat kahabsat nga pakabatayan. Iti mensahe tayo kada ito nga kanito kat masarakan iti surat ni Gospel of John chapter 4 verses 5 dagiti sumaganad nga bersikulo kat kasto iti mabasa. Nadamag dagiti pariseyo nga adu ti adalan nga mapaspasurot ken mabunyagan ni Jesus nga ni Juan. Kinapudno na saan nga mamunyag ni Jesus no diket dagiti adalan na laeng. Ngarod iti madamag ni Jesus iti maisasao aping manaw di Judea ket nagsubli di Galilea. Iti panagbiyahe na masapul alumasat di Samaria dimteng ti maysa nga ili managan sikar asaan nga adayo iti talon nga inted ni Jacob ken ni Jose nga anak na adda sadyay iti bubon ni Jacob. Nagtugaw ni Jesus ti abay ti bubon gapo ti bandog na ngangani tenga iti aldaw idi. Dimteng ti maysa a Samaritana tapno sumakdo ket kinunana ni Jesus ken kuana makiinumak man na panggimatang iti dagiti adalan na ti kanan dayjay ili anya kinuna ti babae maysa ka nga Hudyo makiinom ka kanyak a Samaritana ta saan nga ugali dagiti Hudyo ti makilangan-langan dagiti Samaritano no amum la kumati sagot ngan ti Dios ken no siya sino ti dumawdawat ken kati inumen dumawat ka kumaken kuana ket ikkan naka tinabiyag adanom insungbat ni Jesus. Apo kinuna ti babae na unag ti bubon ket awan met pagsakdom pangalaam nga rod tinabiyag adanom inted kada kami ni Jacob akapuunan tayo daytoy abubon naging inuman na daytoy abubon agraman dagiti anak ken taraken na dakkel da kadingam ni Jacob siya sinuman nga uminom iti daytoy adanom mawaw tumanen kinuna ni Jesus ngem ti uminom ti danom nga ited ko santon amawaw tatadinom nga ited ko agbalin mo ubog iti unod na amang tadken kuana ti biyag na biyag adanon ken biyag nga agnanayon. Apo kinuna ti babae ited mo kanyak daytoy adanom tapno jakton mawaw wenno umay sumakdo ditoy in kaayaban ti asawang sa kagsubli ditoy kinuna ni Jesus awan asawak kinuna ti babae agpayso ti kunam nga awan asawam kinuna ni Jesus namin limakan anak ti asawa ket saan mo nga asawa ti lalaki akabalay mo ita pudno ti imbagam kanyak. Apo kinuna ti babae mabigbig ko a propeta ka ditoy abantay tinagdaydayawan dagiti kapunan mi iti Dios ngem da kayo a Hudyo kunayo iti Jerusalem ti rumbeng a pagdaydayawan. Babae kinuna ni Jesus patyem ti kunak nga umayto ti tiempo nga saan ditoy bantay wenno iti Jerusalem ti pagdayawan ti Ama. Da kayo a Samaritano diyo amo ni siya sino ti daydayawon nyo. Da kami amumi iti daydayawon mi ta aggapo kadagiti Hudyo ti panakaisalakan.
ngam imasidot ti tiempo ket demteng dagiti napaypayso nga agdaydayaw dati ama ti espiritu ken kinapudno tadagiti kakasta sapsapulen ti ama nga agdayaw ken kuana ti Dios ti espiritu ngarod dagiti agdaydayaw ken kuana masapul nga agdaydayaw dati espiritu ken kinapudno kinuna ken kuana ti babae amok nga umay to ti Mesayas a maawagan ti Kristo inton umay baganan to dagiti amin a banbanag siyak dayta insumbat ni Jesus when siyak ti makisasauken ka iti dayta akan ito si mangpet dagiti adalan ni Jesus kasta una ti siddaaw da tanadanon da a makisasao ni Jesus iti babae ngam awang kadakwada ti nagdamag ti babae no anya ti masapul na saan damot na nagsaludsod ken Jesus no apay a makisauken kuana pinanawan ti babae ti karambana ket nagsubli iti ili umay kayo kinunana kadagiti tattao umayo kita ang kitao anang ibaga kanyak ti amin nga inaramid ko saan nga ta nga isu ti Kristo rimuarda nga rod ti ili tapno nga panda ti ayan ni Jesus kabayatan na inayaban dagiti adalan ni Jesus Maestro umay ka manganan ngam kinunana kadakwada adda taraon ko adiyo ammo ti Dios ko makahabsat ti mang bendisyon kada tayo iti naibasa nga pasat iti nasantuan nga surat na ti dayto nga gundaway kahabsat ket teksto di Domingo ngem gaputa awan ti wifi mi iso nga haan ko nga na i-deliver kada kayo ti Rabi ti Domingo daytoy ket ibagbagana ditoy ti tema tayo ket ti mission tunggal may isa kada tayo ket addaan iti mission manipod kadagiti anak tayo manipod kadagiti ka-partner tayo manipod kadagiti kapamilya tayo ken oray pay kadagiti katrabahuan tayo wenno pada tayo nga tao nga kapkapulapul tayo iti inaldaw-aldaw kadagiti biag tayo ket agtultuloy nga adda mission nga ipaay iti Apo kada tayo tinaibasa nga pasat tinasantuan nga surat kahabsat iti panakisango ni Apo tayo nga Jesus iti Samaritana nung pay maysa nga Hudyo ni Apo tayo nga Jesus saan nga nagpagaduan na pan iti bubon ni Jacob jay Samaria iti panawan saan nga iti ngamin nga panawan haan nga makilangan-langan dagiti Hudyo ken Samaritano ngem ti Apo ni Apo tayo nga Jesus ket winaswas na daytoy nga laped iti nagbaetan dagiti Hudyo ken dagiti Samaritano laped ti kultura ken puli da Hudyo ni Jesus ket Samaritana iti babae nga mapanagsakdo iti nga iti aldaw iti bubon kahabsat lapod iti moralidad ti babae ket adun ti kapadasan na kakunana ti pasat tinasantuan nga surat 5 nga lalaki ti kinadkadimnana lapod ti babae ken lalaki saan agagangay ang makisao ti lalaki iti babae idi amamo nga di amamo iti publiko iso gapuna nga kadaydi nga kanito masidag ni Jesus kada tayo uray kasano ti kinadakes tinaglabas tayo tadaytoy nga babae ni Apo tayo nga Jesus iti nakisao nga umuna ken kuana nga ikanakman iti danom kunana ngem iso nga dinamag daytoy nga babae nga haan nga mabalin nga makisao nga minti Hudyo ken ti Samaritana tama di daytoy daytoy nga babae iso nga napannagsakdo iti tinga ti aldaw gaputa iso na ket outcast iti komunidad haan nga kabilang gapo kadagiti adu nga kapadasan na iti biag dagiti lalaki so umasidag ni Jesus kayat na nga iparangarod kada tayo kahabsat nga ni Apo tayo nga Jesus
umasidag kada tayo, oray, kasano ti kinadakes, iti naglabas tayo. Oray anya, dagiti naglablabas, kadagiti biyag tayo, kat agtultuloy, nga umas asidag, iti apo, kadagiti biyag tayo, tapno ipariknana, nga ayatan na tayo o isuna. Oray, awanan ti mangay ayat kada tayo, nga ammo tayo, awanan ti mangilala kada tayo, ngam ti apo, kat agtultuloy, nga ipakpakita na, iti panagayat na, agtultuloy, nga umasidog kada tayo, tapno riknaan tayo, dagiti biyag tayo, iti ayat ken parabor na. Ni apo tayo nga Jesus, saan nga isuna ti maupay, gapo iti basol tayo, no diket kalikaguman na amuamuan tayo, iti kinapudno. Kada ito'y nga babae, nga napan nagsakdo, iti tinga ti aldaw, iparparangarang na dito nga haan nga kinita ti apo, dagiti naglabasan na iti biyag. No diket, si sasagana nga nangioper, iti si bibiyag nga danom, kada ito'y nga babae, nga mapanagsakdo, iti tenga iti aldaw, iti bubon. So ginawat ni Jesus iti danom ngem isumatlaeng tinangipaay iti si bibiyag nga danom kunana iti verse 10 iti inbasak kada tayo. Ti danom iti bubon ket panangawis laeng iti pannakawaw iti bagi. Ngem ti danom nga naggapo kini apo tayo nga Jesus ket punasen na wenno upen na iti pannakawaw dagiti kararwa tayo. Tano kitaan tayo kabsat nga 75% iti danom iti utak iti tao ken 60% iti danom iti kasapulan iti bagi tayo. Kahit na nasawaan nga mangan tayo iti haan tayo nga mangan, iti sumagmamano nga aldaw kadagiti biyag tayo, ngem agbiag tayo lata. Ngem padasan tayo ti haan nga uminom. Iti sumagmamano nga aldaw kadagiti biyag tayo, no anya, iti marikna tayo. Agkapoy tayo, ma-dehydrate tayo, isok gapuna, nga uray pa iti na espirituan apan nakipagbiag tayo kini Apo Dios inton haan tayo nga uminom iti itoy nga si bibiyag nga danom nga iso nga oper iti Apo kada tayo babaan iti sauna ma-dehydrate dagiti na espirituan apan nakipagbiag tayo ken kuana. Ti danom ti lubong dagiti kinabaknang dagiti dayaw dagiti posisyon ken kinapopular ken oray pay kadagiti bisbisyo ket temporaryo ngem ti danom ni Apo tayo nga Jesus ket agbalin nga ubbog iti danom nga agturong aging gana iti biag nga agnanayon nga kunana iti paset tinasantuan nga surat na iti verse 14 nga binasa tayo. Dito tayo nga makita kahagsat ti panagdaydayaw ti espiritu ken kinapudno. Inlanad ni Apo tayo nga Jesus iti pudno a panagdaydayaw ket saan nga nakadepende iti lokasyon. No diket ti espiritu ken kinapudno. Ti espiritu naggapo iti uneg iti puso. Isu gapo na nga iparparangarang nakadatayo iti pasat iti nasantuan nga surat nga ni Apo tayo nga Jesus isu ti nagtimek nga umuna. Kadaytoy nga babae nga Samaritana. So imagine tayo no apay nga tinga aldaw nga napan nagsakdo daytoy nga babae nga Samaritana gaputa. Dagiti tattao ngamin iti aglawlaw na iti komunidad isu nakathaan nga kabilang. Gaputa ang adu dagiti kapadasan na itibiyag nga ken haan na kayat nga makangeg kadagiti banbanag nga haan nga nasasayaat isu nga ginundawayan na meten iti napan nagsakdo iti tenga iti aldaw
kinapudno maipapan ti bagbagi tayo ket kinapudno no asinno ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Isu nga no daduma bainen jerik na tayo nga makangkangeg kadagiti banbanag nga pudnuman unuhaan ket masapol nga kadaytoy manen nga Kwaresma iti 2026 palagipan na tayo ti Apo nga masapol nga i-examine tayo iti kinasyasinno tayo iti sangwanan na. I-examine tayo no anya dagiti nagbiddutan tayo. I-examine tayo no anya dagiti nagkurkurangan tayo. I-examine tayo no anya dagiti nagbasulan tayo iti sangwanan iti Apo tahaan pay nga naladaw ti amin. Tapno restoran tayo, iti panakirelasyon tayo, iti padatay nga tao, kang runaan na kini Apo Diyos. Iti panakatakwat, iti naimbag, adamag. Nga iso, nga ipaima, iti Apo, kada tayo nga misyon, na akas maysa nga namatiken kwa na. Takalpasan, ti panakisao, iti babae kin Jesus pinanawan na titimbahon no karambana. Daytoy titimba ket simbolo iti tidaan abiyag na. Nagtaray anapan ti ili ket kinanana umay kayo ket kitaan nyo ti maysa a tao anang ibaga iti amin anaaramid ko. Gapo iti maysa a babae adu at tao di sa Maria iti namati ken ni Apo tayo nga Jesus. Datayo met kahagsak nga kas anak ni Apo Dios, akas makaammo kini Apo Dios, addaan tayo iti misyon iti biag. Manipod kadagiti ipatpatag tayo iti biag, manipod iti barangay nga ayan tayo no community nga ayan tayo, ti iglesia nga pagkamkamungan tayo, ken uray pay kadagiti kapulapul tayo tinaldaw-aldaw kadagiti bibiyag tayo. Addaan tayo iti mission iti biag nga daytoy nga mission ket iso iti panakay waragawag iti naimbag adamag akas ti inaramid daytoy a babae a Samaritana nga kalpasan na nga naamiris nga tigayam kasasauna ket ni Apo tayo nga Jesus inigbatan na uno inbati na deje karambana ket nagtaray iti ili ket kinunana kadagiti tattao umay kayo ket kitain nyo ti maysa a tao nga nangibaga iti amin nga aramid ko. Kahabsat ti Apo kayat na nga balbaliwan dagiti biag tayo. Ti Apo kayat na nga ma-restore iti nadeket a panakirelasyon iti tunggal maysa kada tayo. Ngem sakbay nga ma-restore tayo iti relasyon tayo kini Apo Dios nga nadeket, masapol nga restoran tayo pay ti relasyon tayo iti pahadatay nga tao. Dako na tayo nga God is love. Ti Apo ay ayatan naka ket ti Apo ay ayatekmet. Ngem kasano tayo ngarud nga ibaga nga ay ayaten tayo ti Apo no haan tayo met nga ay ayaten dagiti padatay nga tao. Gapu ka dagiti kamalida, gapu ka dagiti pagkurangan da, gapu ka dagiti basol da kadi. Haan tay ko mga pagiralon dagitoy. No diket pagiralon tay kuma iti ayat iti Apo nga adda kadagiti kaunggan iti puso tayo. Han tayo nga pairalen iti gura, haan tayo nga pairalen iti sakit tinakam, haan tayo nga pairalen da di agreben suno agrebelde. Gapo ta sinair da dagiti puso tayo, gapo ta sinair da iti biag tayo. No diket pagturayen tay kuma iti ayat iti Apo manipod kadagiti kaunggan iti puso tayo. Tati Diyos nga mismo i-offer na kada tayo iti danom as ibibiyag nga mangep-ep iti pannakawaw
iti kararwa tayo. Kasano tayo nga maup-up? Iti panakawaw, dagiti pahadatay nga tao iti ayat. Kasano tayo nga maup-up? Iti panakawaw, dagiti tao, iti pammateg kada tayo. Kasano tayo nga maup-up? Dagiti pahadatay nga tao, nga agkasapulan iti tulong. Sisasagana tayo latta kuma, nga mga rakop kadakwada, iti likudan, iti kinasya sinuda. Sisasagana tayo latta kuma, nga mangiparik na iti ayat, iti apo, kadakwada, kat ikaten tayo, dayjay barriers, dayjay lapad, nga mangbangen, iti nadeket, apan nakirelasyon, iti tunggal maysa, kada tayo. Kahabsat, gapo iti maysa, ababae, adu at tao dya sa Maria, itinamati kiniapo tayo nga Jesus. Gapumot kada tayo, adu at tao, itimamati kuma, ken maisalakan, itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kakabsat, siya sino ti Samaritana, itibiyag tayo, itatta. Ammom kadi ti kastaunay apan nakawaw, iti kararwada. Isok gapo nakahabsat, nga kadaytoy nga Kwaresma, takon tayo, iti danom, iti timba. Panawan dagiti banag, nga mang pakapoy kadagiti pamati tayo, ket uminom tayo, iti sibibiyag adanom. Palabusan tayo nga ni Apo tayo nga Jesus, nga mangpennek, iti kaunggan, iti puso tayo. Kas iti babae, iebkas tayo, umay kayo, ket kitaan tayo, kadagiti kakabsat tayo. Mapantayo kiniapo tayo nga Jesus. Mapantayo kadagiti padatay nga tao. Ket kunaan tayo kadakwada. Ti ayat iti Apo. Marik na dakuma. Babaan iti biag tayo kahabsat. Haantay ko mga agbalin nga lapad. Kadagiti pahadatay nga tattao. Haantay ko mga agbalin nga instrumento ti panakaupay da. No diket agbalin tayo ko mga instrumento iti panangitag ay tayo kadakwada. Nyaman dagiti kamali, nyaman dagiti nagbiddutan da, anyaman dagiti nagkurangan da ken nagkurangan tayo, agtultuloy tayo latta, nga mangintundudo, uno mangisaknap, iti misyon, iti Apo, iti amin nga kabailan tayo. Dagiti padatay nga tattao ket agur-uray kada tayo, iti pannakawaw da, iti sibibiyag nga danom. Kadagiti biyag da. Agtitinlag ay tayo, agiinnayak tayo, agtitinulong tayo, ken agmaymaysa tayo, agkikinnawatan tayo. Ngumno daddo makabsat, kabaliktaran tayo ngamin, ure ibagati tayon nga namati tayo. Ngumda tayo pay, iti lapad, no dadduma kadagiti tattao, iti panagro, dagiti pamati da, panagserbi, ken panagtulnog da. In what way? Instead nga tulungan tayo da, haan kakabsat, dadalay tayo pay, iti mangperdi, iti biyag da. Mangperdi, iti panakirelasyon da kini Apo Diyos, ken panakirelasyon da, iti pada tayo nga tao. Kakabsat, dahito iti karit kada tayo amin ita nga kanito.
nga inikkan na tayo ti Apo iti misyon akas kadaytoy a babae. Nga gapo kadaytoy nga babae, kadaytoy a babae adu iti naisalakan. Kada tayo magkahabsat iti biag tayo kadi adu ti naisalakanen wenno adu dagiti naupayan. Wenno dagiti biag tayo kadi ket lapped iti panagdakkel iti pamati dagiti tattao iti aglawlaw tayo. Amen. Diyaman tayo kapsa ti panagmaymaysa tayo itang arabii manipod ti biag ni manang Daisy Hudi, ni manang Rose Akdal, ni Mayrani Soniga, ni manang Elizabeth Agustin Saludares, ni Elsa Tanilon, ni Ma'am Linda Liwanag Asurin from Kabanatuan. Kat may the Lord bless us. Kat patuloy na tayong gabayan, ingatan, at patuloy po tayong maglingkod sa ating Panginoon habang may lakas po tayo. I-bless na kay kumamam iti Apo karaman ti giti anak ken pampamilya dagiti anak tayo sa dinuman suli iti lubong ti ayanda riknaan da kadi nga kanayon iti panarabay panangaywan panangidalan ken panagkantadua ti Apo kan nakay kumamam together with DS Asurin tinananay nga kirad ken pigsa tayo salon at tibagi tapno awan ti lapped nga panangsango tayo kadagiti work tayo nga nangayaban ti Apo iti tunggal maysa kada tayo. Giyaman tayo magkabsat kini manang Elizabeth Agustin Saludares, kini Pastor Judith Gorospe, ni Marieta Aguinaldo, ni manang Tessie Sadoy, ni manang Anita Sacramed, ni Shirley Sacramed, ni manang Clarita Martinez, kan dagiti dagdumapay ni Maureen Rico pati Apo ti tuloy ko mga mangidalan kada tayo amin mga iwan karaman dagiti kapamilya tayo sa dinuman ti ayanda nga suli iti lubong ket ti Apo ti agtultuloy ko mga makipagtaeng mga iwan mangpatatag kan mang bless manipod kadagiti work tayo manipod kadagiti mulmula tayo dagiti tartaraken nga iso nga inpaaywan ti Apo kada tayo dagiti resources tayo tinaldaw-aldaw kang runaan na iti panagpamati ken panagtalek ken panagserbi tayo iti Apo ket tultuloy ko mga isabat iti Dios dagiti needs tayo iti amin nga aspeto iti biag ituloy tayo kahabsat ti mangipakita iti panagayat tayo iti padatay nga tao kas panagayat tayo kini Apo Dios anyaman dagiti makalapped iti misyon tayo nga impaay iti Apo mabalinan tayo nga dawaten ti kaasi ken parabor ti Apo tagtultuloy nga ikkaten na kadagiti biag tayo dagiti anyaman nga makalapped kumararag tayo amami nga naayat ken nadunguonay madaydayaw ka Apo kadaytoy nga gundaway manen gaputa sika nga Dios tinangsalaknib nangaywan kan nangidalan kada kami itinagmalem giyaman kami Apo Dios kadagiti nagkaadu nga bendisyon mo nagkaadu nga parabor mo ken panangisabat mo dagiti kasapulan iti tunggal maysa kada kami kang runaan na Apo kadagiti aramid mi nga nagmalem nga nabalegi gaputa sika tinakipagtaeng kadagiti biag mi amami nga manakabalin amin agyaman kami kadagiti saom nga mangted kada kami Apo ti karaon kadagiti kararuami
Tap magtultuloy nga mapabilog kami. Ti panagpamati, panagtalok, panagserbi ka nagtultuloy nga panagaramid mi. Kadagiti naimbag nga balag. Kadagiti padami nga tao. Yaman kami ahapo Diyos, ti kinapudnom kada kami nga agayat. Kinapudnom kadagiti karim kada kami. Tanuman pa'y apo no dadumahang kami nga napudno. Numan pa'y daduma apo da kami iti tubeng nguno lapod. Iti panakapabilog dagiti pamati dagiti kakabsat mi. Tulungan na kam kadi apo Diyos. Nga maikat mi kadagiti kaon ganiti puso mi. Tapno o Diyos sagtultuloy nga sika ti Diyos nga makita kan may tag-ay. Tapno sika nga Diyos itagtultuloy nga may gloria. Karkararag mi ako dagiti amin nga agkasangay kadaytoy nga aldaw. Dada kadagiti balasi taaw. Dada iti ilimi nga Pilipinas adayuda kan asidagda kada kami. Dagiti wedding anniversary. Dawatan mi kadi apo tagtultuloy nga panakikadam kadakwada. Tultuloy nga panangpabilig mo kadagiti pamati da. Tultuloy apo nga panangted mo ti salunat ti bagida ken adu nga tawen nga napnuan ti kinagasat. Napnuan tinabunga nga kapadasan ken agtultuloy nga naragsak nga panagserbi. Karkararag mi amami nga manakabalin amin dagiti amin nga anak mo nga madagdag sinan maririribukan madandanagan agdudwa ken addaan panakaupay. Iarakop mo kadi apo ti bara ti pammatig mo kadakwada. Ken sila lagip da kadi nga kanayon apo iti promesam kada kami amin nga sangapada nga kinunam kada kami. Da kayo nga madagdag sinan maririribukan agladladingit umay kayo kanyak ket paginanaan kayto. Dagitoy apo ti parangarang ti kinapateg mo panangipateg mo kada kami. Nga mangted kada kami apo iti karit iti biag nga agtuloy nga agtalek agserbi mamatiken ka. Ikarkararag mi apo Diyos dagiti amin nga anak mo nga agad-adal. I-bless mo kadi. Ikamapo ida ti sirib anos kon sakripisyo. Kang runaan na apo itinidyosan nga kinasirib. Tapno tultuloy nga si kaalaeng at ti apo nga may dayaw babaan kadagiti balegi nga iso nga ibalangat mo iti tunggal may sa kadakwada. Isabat mo apo dagiti kasapulan dagitoy nga anak mo. Babaan tagtultuloy nga panang bless mo dagiti amin nga resources dagiti kapamilyada. Trabaho ken pamataudan dati naldaw-aldaw. Kastamot amami nga manakabalin amin nga ikarkararag mi. Dagiti amin nga anak mo nga addaan iti saguban iti tibagi. Dada apo Dios iti balasi taaw. Addada apo Dios ti adayu kada kami. Addada kadagiti ospital, addada kadagiti pagtaengan apo. Ngem mamahati kami apo Dios ti kinaimbag mo ken kinaindaklan mo nga Dios ken doktor kadagiti biag dagitoy an anak mo. Ipatay mo kadi apo ta manakabalin nga imam kadakwada. We declare, Lord, your healing power upon them because we believe, Lord, nga babaan ka dagiti pamati mi o apo dagitoy nga anak mo maagasa tapno tultuloy nga sangunda dagiti trabaho nga nangayabam kadakwada iti panagadal da ministry ken dadumapay apo Dios. Apo Dios karkararag mi ti biag ni Kabsat Lois Ventura iti panaka-operano no 13 apo. Jay Canada. I-bless mo apo ti biag na kat isaganam.
Uray pa'y kadagiti amin nga maaramat nga aparatos dagiti do doktor ken agas Lord ipakaasimiken ka nga si kakadi Apo ti agtrabaho ti biyag na tapno agtultuloy nga agserbi iti sangwanam nga napnuan ayat ken kinapakumbaba. Apo Dios awan nga rudduduha nga daytoy nga anak mo nabalegi iti operasyon na into no 13 kadaytoy nga bulan. Thank you Lord. Iti panakasumbat dagiti kararagmi. Agyaman kami. Iti pamakawan mo kadagiti amin nga nagkurangan mi Apo. Iti sao ti aramid ken uray pay kadagiti panunot mi tapno agtultuloy kami nga agbyag nga naragsak ken makayayo ken ka. Kumit kinadalot mi Apo ting kampanagturog, bantayan na ngam kadi, o Apo Diyos, tapno awan, iti mapasamak kada kami ngagpatnag, katriingam na kam tumanan nubigat, nga napnuan, iti ragsak, kan barong alamnama, kan barong abiyag. Agyaman kami Apo, iti grasya, agyaman kami ti ayat mo, dahil iti dawat, kan kararagmi kaputinagan ni Apo mga Jesus. Amen. Amen. Bye-bye. Nimbag nga rabi tay amin kabsat kat diaman tayo kinimanang Agnes Dabalos. God bless po sa ating lahat mga kapatid. Bye-bye.